sang, anăm pơk mơ̆ng, amăng sang pô ană čư̆ anai. Anai ñu hmâo tơlơi plih, nao sang anai ñu plih khuă lĕ, jing ñu khuă anai ƀu sa yua dơ̆ng ta, tơlơi mă plih ñu huai ôh. Thâo đa anai, ñu plih laih anai. Yă. Hăng anai. Pă anai kơ thâo yă. Pă anai hŏ. Pă anai lĕ. Marcel, ñu jao kơ Ama Bo, hlăk Ama Bo djă hlăk ai. Ama Bo anŭn, dŏ kơ krŏk lĕ sa ñu, ñu lĕ rơbuh hĭ. Jing anŭn ruah hĭ djơ̆ hĭ kâo anŭn, Ama Bo jao kơ kâo. Anai pă anai. Anai jing pă, Ơi. Kơnơ̆ng dŏ anŭn yơh mơi tlah, ƀu djơ̆ mơi tlah hăng ơi ôh. Ơi ñu, ñu nač tơmô kơ mơi, mơi ƀu hmâo nač ruă kơ ñu ôh. Mơi tŭ yap ñu hơnai ơi khua mơi mơ̆n. Ki ñu ơi khua mơi mơ̆n. Ƀu djơ̆ mơi tlah hăng ơi ôh, ayŏng adơi. Tơlơi ñu pla kơbiă mơ̆ng anih, anih, anih nanao pơti, pơti. Pơgah ƀing ñu anŭn, ôh, ih pơmŭt kơ ơi, ôh, ih ƀu kiăng kơ ơi. Ƀu djơ̆ mơi ƀu kiăng kơ ơi ôh. Mơi ƀu kiăng kơ bruă ƀing čuang ngăn ñu ngă ƀu hmâo djơ̆. Tơdah ih thâo laĭ mơta sa. Thŭn 2000 ñu iâu wĭt pơ Việt Nam, tơ ih tlah đuaĭ wai kah mơ̆n an laĭ anŭn. Ih tlah đuaĭ mơ̆ng anŏ, mơ̆ng Tổng Liên hội Việt Nam miền Nam. Ană ƀôn sang hmư̆ hiăp ñu, tlah đuaĭ. Hlơi ƀing tlah đuaĭ? Ƀing tŭ tha sưng yang, ƀing sek brek, ƀing djru đaŏ đôč. Ƀing khua pơtô ƀu kiăng tlah đuaĭ ôh mơ̆ng lăng. Dŏ nao kơ Tổng Liên hội Việt Nam. Mơta sa. Mơta dua dơ̆ng, thŭn 2005, 2006. Hlơi pơkŏ pơjing ơi pul kiăng pơtlưh ơi khua. Pih ƀing ñu djă akŏ tơnap. Hrơi 5, lơ 10 blan 6, thŭn 2006. Hrup mă pah ñu hmâo laĭ laih. Ama U Pô ñu hưn đĭ. Hlâo kơ arăng čơđoh anŏ Ama Thơmi pơkhuôt. Ñu huĭ kơ Ama Thơmi hưn khai. Ñu hưn đĭ hlâo. Dŏ anŭn pơsiat. Ta ƀu thâo, ñu hrơi ñu pơsiat. Hrơi 5, lơ 10 blan 6, thŭn 2006. Ñu pơsiat tơ sang Ơi Adai. Mơta tlâo. Thŭn 2009, thŭn 2010. Ama Rơčel pô akŏ ti Green, Ama Run, nao pơ sang Ơi Adai Raleigh dih. Iâu mơthưr, ƀing djru đaŏ kiăng nao kơkuh kơ wai ri. Hlơi ƀing nao kơkuh? Mă ID anai. Mă mrô address, address. Čih pơmŭt nao pơ arăng pơ Tổng Liên hội Việt Nam dih. Tơdah bruă Ơi Adai. Ta hmâo tơlơi soh, arăng ƀu hmâo mă ôh ID ta, arăng ƀu mă mrô address ta pơit nao pơ dih. Ta iâu laĭ Ơi Adai. Pơ dih anih, anih anŏ nao pơhaih tơlơi soh. Pơ sang Ơi Adai ta ƀu hmâo. Mơta tlâo, ñu pô akŏ ñu hrui. Ñu hrui ayŏng adơi, Ama Run nao hưn pơ Raleigh dih. Ayŏng adơi ƀu nao, laĭ ayŏng adơi khăng akŏ. Mơta tlâo anŭn. Kiăng ayŏng adơi thâo klă. Gơ̆t mơta pă dơ̆ng. Mơta pă dơ̆ng lĕ. Ƀu hmâo sui mơ̆n anŭn dơ̆ng, ñu mă trŭm hră mơ̆ng Hà Nội dih hrơi sĭ. Ơi khua Khă Kông lĕ mơ̆n. Sĭ trŭm hră, sĭ brơi trŭm hră Yuan. Mơta rơma dơ̆ng. Mơta rơma dơ̆ng. Anŏ soh kơtang dih, ta hmâo tơlơi rŭng răng prŏng hơnai. Ñu pô ngă khua arăng pơkiăng. Yua hơget lĕ ƀu hmâo pô kơsem mơ̆ Ama Thơmi djă prăk dŭm pluh dŭm thŭn, dŭm pluh thŭn. Pô ñu ngă khua arăng pơkiăng, hơget tơlơi yôm anŏ ñu ngă khua arăng pơkiăng. Arăng pơkiăng kơsem, ƀing mă bruă ƀu nik, ñu dah lĕ mă bruă tơlơi pă. Tlâo blan hơwơ̆t, pơdah đĭ. Hmâo kơmơtê, hmâo pô trương, hmâo pô, hmâo thư ký arăng mă bruă. Pơdah đĭ prăk mŭt dŭm ni, prăk kơbiă dŭm ni, prăk tŭ glaĭ dŭm ni. Pơdah năm blan hơwơ̆t, lĕ kŭ thŭn dơ̆ng kơnăl tuč. Ama Thơmi ƀơ̆ng prăk ñu ƀu thâo ơi. Kơnơ̆ng dŏ anŭn yơh mơi tlah, ƀu djơ̆ mơi tlah hăng ơi ôh. Ơi ñu, ñu nač tơmô kơ mơi, mơi ƀu hmâo nač ruă kơ ñu ôh. Mơi tŭ yap ñu hơnai ơi khua mơi mơ̆n. Ki ñu ơi khua mơi mơ̆n. Ƀu djơ̆ mơi tlah hăng ơi ôh, ayŏng adơi. Tơlơi ñu pla kơbiă mơ̆ng anih, anih, anih nanao pơti, pơti. Pơgah ƀing ñu anŭn, ôh, ih pơmŭt kơ ơi, ôh, ih ƀu kiăng kơ ơi. Ƀu djơ̆ mơi ƀu kiăng kơ ơi ôh. Mơi ƀu kiăng kơ bruă ƀing čuang ngăn ñu ngă ƀu hmâo djơ̆. Tơdah ih thâo laĭ mơta sa. Thŭn 2000 ñu iâu wĭt pơ Việt Nam, tơ ih tlah đuaĭ wai kah mơ̆n an laĭ anŭn. Ih tlah đuaĭ mơ̆ng anŏ, mơ̆ng Tổng Liên hội Việt Nam miền Nam. Ană ƀôn sang hmư̆ hiăp ñu, tlah đuaĭ. Hlơi ƀing tlah đuaĭ? Ƀing tŭ tha sưng yang, ƀing sek brek, ƀing djru đaŏ đôč. Ƀing khua pơtô ƀu kiăng tlah đuaĭ ôh mơ̆ng lăng. Dŏ nao kơ Tổng Liên hội Việt Nam. Mơta sa. Mơta dua dơ̆ng, thŭn 2005, 2006. Hlơi pơkŏ pơjing Ơi Pôl čang pơtlưh ơi khua. Abih ƀing ñu djă akŏ tơnap. Hrơi 5, 50 blan 6, thŭn 2006. Hrup mă pah ñu hmâo laĭ laih. Ama U Pô ñu hưn đĭ. Hlâo kơ arăng čơđoh nao Ama Thami pơkhuôt. Ñu huĭ kơ Ama Thami hưn khai. Ñu hưn đĭ hlâo. Dŏ anŭn pơsiat. Ta ƀu thâo, ñu hrơi ñu pơsiat. Hrơi 5, 50 blan 6, thŭn 2006. Ñu pơsiat tơ sang Ơi Adai. Mơta tlâo. Thŭn 2009, thŭn 2010. Ama Rơčel pô akŏ ti Green, Ama Run, nao pơ sang Ơi Adai Raleigh dih. Iâu mơthưr, ƀing djru đaŏ kiăng nao kơkuh kơ Meri. Hlơi ƀing nao kơkuh. Mă ID anai. Mă mrô address, address. Čih pơmŭt nao pơ arăng pơtŏng Hà Nội Việt Nam dih. Ta bruă Ơi Adai. Ta hmâo tơlơi soh, arăng ƀu hmâo mă ôh ID ta, arăng ƀu mă ôh mrô address ta, pơit nao pơ dih. Ta iâu laĭ Ơi Adai. Pơ dih anih, anih anŭn nao pơhaih tơlơi soh. Pơ sang Ơi Adai ta ƀu hmâo. Mơta tlâo, ñu pô akŏ ñu hrui. Ñu hrui ayŏng adơi, Ama Run nao hưn pơ Raleigh dih. Ayŏng adơi ƀu nao, laĭ ayŏng adơi khăng akŏ. Mơta tlâo anŭn. Kiăng ayŏng adơi thâo klă. Gơ̆t mơta pă dơ̆ng. Mơta pă dơ̆ng lĕ. Ƀu hmâo sui mơ̆n anŭn dơ̆ng, ñu mă trŭm hră mơ̆ng Hà Nội dih hrơi sĭ. Ơi khua Khă Kông lĕ mơ̆n. Sĭ trŭm hră, sĭ brơi trŭm hră Yuan. Mơta rơma dơ̆ng. Mơta rơma dơ̆ng. Anŏ soh kơtang dih, ta hmâo tơlơi rŭng răng prŏng hơnai. Ñu pô ngă khua arăng pơkiăng. Yua hơget lĕ ƀu hmâo pô kơsem Ama Thami djă prăk dŭm pluh dŭm thŭn, dŭm pluh thŭn. Pô ñu ngă khua arăng pơkiăng, hơget tơlơi yôm anŏ ñu ngă khua arăng pơkiăng. Arăng pơkiăng kơsem, ƀing mă bruă ƀu nik ñu dah lĕ mă bruă tơlơi pă. 3 blan hơwơ̆t, pơdah đĭ. Hmâo kơmơtê, hmâo pô trưởng, hmâo pô, hmâo thư ký arăng mă bruă. Pơdah đĭ prăk mŭt dŭm ni, prăk kơbiă dŭm ni, prăk dŏ glaĭ dŭm ni. Pơdah 6 blan hơwơ̆t, lĕ kŭ thŭn dơ̆ng kơnăl tui. Ama Thami ƀơ̆ng prăk ñu ƀu thâo.